Chini Tiprasa no tini kisa ni message khaimani. Nirok ta aajkal miya tini rok nuk tongbai khana social media rogo, Facebook, Insta, YouTube rogo nukbai khana Gondasora ni togwi butharjakmani koktwma topic no kisa twi sa muchungmani khe hai se. Gondasora o je bulai toklai wngmani, wanjwi rok phang paijakmani, chini borok area o sana wanjwi phang paijakmani, bo hai ni bagwi tini ang kisa nirokno kisa sa muchungo chini Tiprasa no. Hwnkhe kok khe hai se chini Tiprasa rok norok ta rw sitmo chini borok kom hi. Age pha se wanjwi rok kwbang chwng sai. Tak se omo hai gothona bo wng phai tongma kwbangma wngo. Kwbangma wngjak omo hai gothona. Teibo kwthang kwthang kok butharjago, teibo kwthang kwthang romphre khibijago. Omo hai rok to kwbangma no wng phaijak. Tini waisa Gondasora o je o kok paisa ya, chini borok derai tongmani ba, chini borok se khasiya gwja. Chini borok khasiya, tani khasiya wngmale bohok rang chachagwi bohok torlai. Rang leader rok se kaham wng nangnai. Leader rok hamya hwnkhe chwng bahai khe jesa bosor bosor tong pha si chini Tripura pheljak mani ya de. North East o norok nuk nai bai kwbang kuk nosto bai se kosokjak wngkha chini Tripura. Buini yang hai wngya. Chini Tripura o hwnkhe bwsai tongma chama rwngya gwja, giyan haiya, khasi risi kwbang, naimari kwbang, hinsa kwbang ni bagwi no chwng ek wnglai manya. Teisa khe bisi butharjak bai no chwng. Bono bulaio paiya, toklaio paiya. Norok khobor khnai tongkha na bwle. Social media rogo, Facebook rogo, Instagram rogo, YouTube rogo nukha na bwle khobor. Bai khe borok dap rwi tong, kok sai tong. Tak sob chini borok ba kwthang maya kho bo. Kwtha lai sidi ko, mil lai sidi ko, kaham khe samung khlai lai sidi ko. Phailai langkha, bosor phai langkha, kwtal party hinlai, party hinlai langkha, bohok tolai langkha, rang chalai langkha, duniya guri enjoy khlai langkha. Petrol, petrol, neta peta rok, parani rok. Leader borok kaham wngya khe tei mungsa Tripura philjak manliya. Sis tongo, tokjago, tak tini borok twma isa, voice message o norok khna bai khna, Facebook rogo twma rok roi tongo. Wanjwi Muslim rok thung, wanjwi thung ek wngjak. Wanjwi bai Muslim ba wanjwi khe borok chwng se tei borok Muslim se mungsa khaiya. Borok wanjwi ya niya de. Tang bai khe bangkoro sema hama sao athro bwla o. Muslim bai bo jaga rok seibai yakui tangwi tangwi bujagwi bujagwi athro bwla o tongbai lang ba. Borok kaham borok, borok kaham borok, Muslim borok kaham norok nugo. Muslim wanjwi wanjwi Muslim. Takhuk song norok buchibai hwnde. Ta ang Bir Jamatia, ang ta Hindu o tong sikha. Hingke ang Christian wng pailha. Hingke ang Christian dhorom thang pailha. U hai no Muslim bo hai no, wanjwi no Muslim hai mano. Kwbangma tong le Manipur o, Manipuri Muslim rok nukbai ya khode nirok, sibai ya khode. Bo wanjwi si, thuruksa si bo, wanjwi, Bangali bono Muslim, Muslim bono wanjwi si. Nirok khe sa, wanjwi Muslim rok hwnkhe mungsa khaiya, borok kaha, borok chini bahar no buya, haya, huya. Tara tini nukha namle nirok Facebook rogo khna kha namle. Group wnglaiwi nini omo wnglaimani, meeting khlailaimani, kuthum ekota wnglaimani, salaimani, mililaimani. Chini borok tak wngmaya kho, chini borok khe tak waisa ya bwle Gondasora ba chini borok thekama ba. Jephuru wng tongo, chwng goino khlaio. Je ne sao mas borok kaisa se goino wngnai. Hani bagwi no khasi jabai sidi chini Tiprasa rok, bukmara rok. Nini ani hwnyawi khasi laijak sidi. Khasi ya hwnkhe chwng pailainai ha. Tei diliya chwng paimani. 2030 aske nok kai tangjak nai ha phuru kheno. Nok kai ropherejak nai ha, nok kai bujak nai ha, nok kai tokjak nai ha. Taksi borok sai tong ha khe. Nugwi tongbaio, siwi tongbaio. Je leader rok phano, hingnai rok phano kaham khe hingwi, kwbwi khe hingwi, tolani borok rokno kok buji khe saiwi ek khe himlaimani kosis kha kalai sidi. Ani Tiprasa no ang ma sajakmani se. Chwng belai ulo hwnkhe chwng o norok hingma seno chwng jora kwrwi laikha, jora manliya, kiri ma tonglai ha, omo hai din phai tongkha. Kwchak pho twma pho BJP pho CPM pho hwnlaiyawi kaisa bukung barani party khaina lai joto bukung barano oro dailai sidi Tiprasa no kaisa party swnam laiwi wngya khe bo wngya wngkhe bo wng khasilai bai sidi, hakhe chwng pailainai ha. Chwng paisinai, nirok painai. Ang le haya haya buini gari chalok cha phano Shillong bui twi tong tong phaibo. Nirok thwi bainai je para tongnai rok. Haino mano khasi bai sidi hwnba ang khe. Rang mama bai, bohok tongma bai, chini future o mungsa kwrwi. Tini tini nwng 20-30 lakh manai rang, bohok danai. Khwna soni nini bwsa bwtwi le Agartala thang porai phoro tangnai ba, ro pherejak phoro. Sa muchugo. Hai phano sang nai tongo sring sring. Twma khaibai twma sabo. Kisa misa wng tei o mwtai malai tei oro oro kwlwi bwla le khonai kwthai hala pho mwtai kwthar hala pho tak o mwtai somai nok tangjak bai ha tei dwgliya. Hani bai ek nai sidi. Ek wngya khe thwis thwino nirok. Bwswk gothona kotor. Ta Gondasora o phang paya tongma rok. Ha? Borok ni borok le 70% tong bo, chini bole 30% bo kubui no. Chwng borok no hai bulaiwi kwbwi kwbwi, hakhe se paiya chwng borok no. Chwng hai khulwi tangjak paina. Omo hai tisang tong ha chwng tei dwgliya. Nirok je leader wngnai rok borok samung kaham ma khainai. Hai sara chini bukung bara teisa kaham kwrwng wngliya. Norok nukbai na bwle je gwnang gwnang Tripura o tongnai, politics o hingnai, tama tama khainai rok bwsa bwtwi ba phatarma porai tongmai na bwle, kahani sibai na bwle, bahai bo tak duniya cholai tong. Leaders kaham nango, ukulok ni borok siya nukya para tongnai rok bo, je norok kaham khe se borok joto kaham. Nirok si hamya, bohok tuwa mang se wnglai tong chwng ba, buino baki bera chanai bo. Kisisa jat o se party bangma se hailiya. Kaisa party no khailai sidi je borok bangmani je bukung bara Tiprasa hwnjaknai joto no. Tei hajar hajar party swnai yok bwle. Tai sino philna bwle. O Tipra ha, Tipra ha wng sama ba. Dole 2-3 bosor se hinglai le joto ek khlai je Tiprasa kaisa party swnawi. BJP ni, BJP borok thang jole tak le joto kwtha le ke BJP no samung khlai site. Maharaj, Maharaj ke Maharaj no chaya hwnlai philangkha. Ayang dusra hin bo dusra alka no haya hwnlai philangkha. Bo mole no ba hakha bo se ba bo. Tei no mung saya o rang si rang. Chalai di, bohok tolai di. Tei dwgliya o rang 2030 wngkha ta Tiprasa. Nokho kawi ni ro pherjak se tokherjak sinai. Khaijak se tongkho. Paya palai khe mankhe bwle kisa kisa nang khe bwle wa wi wa wi wnglai teibo mas kaisa khe pok pai laijak. Hai bai kwrwi laikha. Dara song. Kaka song rok je leader tongnai rok, Tripura o hingnai rok, mem omo khainai rok, neta peta khainai rok, leadership tongnai rok, kisa norok no busiwi para borok o para tongnai rok le aswk nukya siya niya de. Nirok le kaisa leader si, norok kaisa sijak si, kaisa norok nukjak si. Nirok kaham khe twi khe si para ni hingnai chanai norok bai ukulok hingnai rok, norok phangnai public rok, Peha chawi norokno kwbwi khe norok ma phurunai khe se bo norokno phan rwnai se khe se phan ma lai sinai. Oro se khaklai tongkho, jati se baklai tongkho. Ang Riyang bwle, ang Jamatia bwle, ang Koloi bwle, ang Debbarma bwle. Ha? Thwiliya, tei norok tangjak wng twk twkliya. 2030 o norok nok hai tangjak laha. Khasi baiya, bohok tongni banglai tongna nirok. Ha? Tak chwng borokno bulai paiya, toklai paiya. No tamo so. Oro bising si, dada, dada hai tongbai kho mohajoi no si. Ta ya, ya, khabo se bera kiri koro, no bubu si. Chwng borokno hai danggar lai sinai, bulai sinai bo chwng bono paiyo. Manipur o tak borok Meitei bai Kuki bulai laimani. Borokni reason norok sina bwle. Bai khe bosok kaisa ta borok kala walai laimani. Bo khe chwng Tripura o wnglai le hwnkhe cha chwng 2 mas chwng tikiya. Aske chini pahari Tiprasa pai painai. Wai simi kwplwng painai. Omo hai wng thangnai jera kheno. Hanba nwng busi bai sidi. Nini ani hoya khlai phang bai bai sidi. Ere, ere, hai dalar rok mwtai rok bo mwtai manlai phano, aro khe phula rok kwthar rok no phunu akoni lab kwrwi kha. Chini borok ba kwbangma se tongmani de. Ta chini borok Christian wngkha khe, ST khak paijak sai phai hinsa lai lang kha. Nijini borok masa thangna hwnlaiya. Kwbangma se tei misi mili lai liya chini borok rok. Tei thwi bai nani rok tangjak bai nani rok tei diliya. Omo hai kwsa. Bwswk obosta chini yang hai norok nukha na mle. Tak masa sa NRC hin khailai phio nai sa. NRC bo kok omo tongo. Tani NRC bai hai khaiya ba joto no. Chini borok se phara tongra langkha o Bangladesh rogo. Je Bangladesh ni phaikhe chini borok takhuk bo tongo Bangladesh o. Borok se pakhlai makhar sino. Hingkhe ada Tiprasa le NRC soya tongphio. NRC khainai, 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 khainai hwnmani chini borok se khaiya. Tani khaiya ba gusti tongo chini Bangladesh o takhuk phui hi. Hani bagwi chini borok se NRC nangjakya. Hingkhe bo ta alu chadi, alu, alu. Wanjwini alu chadi. Bujibai khna bole gari chalok kisa derai bo bujak sini. Mwkhwtwng phal bo haino kisa buino hwnkhe bo bujak sini. Bujak tongbai di, rwngmari kwrwi jara nirok. Ang le bikha ma phano phatar tongwi Shillong tong phano, buini gari chalok phano chai nungwi aram khe tongo, haya muya khe phano. Tabo kiri korle ang kwrwi. Nok diliya te, nok aswk bai tang jagani. Horo thul ha. Tini kisa topic bo lok ha. Ani kok rok ang to aswk nirok hai rajniti rok bo khai bo rwngya, khai bo thangya, bo manya ba, bo siya ba, hai phano nukma simano, nuk tongmano ma samani se. Hingke aswkno ang kok mwthak sinai jotono hor kaham, chini Tiprasa bung bararno jotono hor kaham, khasi baidi jotono ek wng baidi aswkno ani koimung jotono hor kaham do.